Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 55 ҫул ҫума-ҫумӑн. Шупашкарти Гинзбургсене Шупашкар пӗрлештернӗ. Кунтах ҫемье телейне тупнӑ вӗсем. Кризис хавхалантарать ҫеҫ. Импорта улӑштарассипе ӗҫлекен предприятисем производство хӑватне ӳстереҫҫӗ. Малашлӑхра ҫӗнӗ кӗнекесем. 80 ҫулхи юбилейне уявланӑ май Юхма Мишши пултарулӑхри ӗмӗчӗсене уҫать. Кризис вӑхӑтӗнче те предприятисене аталанма майсем туса памалла. Унсӑрӑн хысна та самай чухӑнланма пултарать. Ҫавӑнпа та кулленхи ӗҫ-хӗл валли илнӗ кредитсене бюджетран саплаштарма йышӑннӑ. Паян Михаил Игнатьев республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗринче Химпромра пулса курчӗ. Хӑрушсӑрлӑх правилисене кунта ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ, ятарлӑ тумтирсӗр кӗртмеҫҫӗ. Ҫулран ҫул производствӑна ҫӗнетме тата сиенсӗрлетме 200 миллион тенкӗ укҫа тӑкаклаҫҫӗ. Ку цехра ҫулталӑкне 95 тонна водород перекисӗ туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак хутӑшпа кӗпе-йӗм ҫумалли порошок тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ, ҫавӑн пекех пир-авӑра шуратаҫҫӗ, хими промышленноҫӗнче те ырласа йышӑнаҫҫӗ ӑна. Ытти шуратакан хутӑшсемпе танлаштарсан вӑл самай пахарах. Чӑваш Ен делегацийӗ Челябинскра пулнӑ май унти хут заводне те Ҫӗнӗ Шупашкартан водород перекисӗпе тивӗҫтерме йышӑннӑ. Ҫӗршыври чылай паллӑ кӗпе-йӗм ҫӑвакан порошоксенче шӑпах ку хутӑшпа усӑ кураҫҫӗ. Пӗрлешӗве кризис витӗм кӳмен тейӗн, ытти заводра ӗҫлекенсен шутне чакараҫҫӗ пулсан, Химпромра вара пысӑклатаҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине те ӳстерсе пыраҫҫӗ, апла пулсан тавар лайӑх сутӑнать. Производство кӑлтӑксемсӗр ӗҫлет. Раҫҫей тӗлӗшӗпе санкцисем йышӑнни вара республикӑри промышленноҫа аталантарма ҫеҫ пулӑшать. Бюджет тӑрӑх калас пулсассӑн вӗсем пӗлтӗрте бюджета мӗн укҫа, мӗн чухлӗ укҫа тӳлемелле пулнӑ налоговый служба урлӑ веҫех тӳлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн уҫӑ предприятисем, уҫӑ организацисем нимӗнле серый схемӑсам хӑйсен ӗҫӗнче вӗсем явӑҫтармаҫҫӗ. Кӑткӑс ӗҫлесе халӑхпа йӗркеллӗ килӗшӳ тупса пурса работодательпе, ӗҫҫынни коллективӗпе питӗ лайӑх шайра ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Рабочисемпе калаҫнӑ тӑрӑх вӗсем питӗ кӑмӑллӑ. Предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев кунта вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗ. Цехра ӗҫлекенсен ӗҫ условийӗсене ӗҫшӗн мӗнлерех хавхалантарнине ыйтса пӗлчӗ. Хӑрушсӑрлӑх хула программа ҫӗршывра пӗрремӗш ҫул кӑна ӗҫлемест. Анчах та йывӑрлӑхсем ҫук мар. Кун пирки Раҫҫей правительствинче калаҫрӗҫ. Видеоконференцие республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫулсерен хӑрушсӑр урамсем нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ видеосӑнав камерисен шучӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Республикӑри муниципалитетсен йӗркине 10,000 ытла чӗлхесӗр хуралҫӑ пӑхса тӑрать. Иртнӗ ҫул 900 ытла йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем шута илнӗ вӗсем. Анчах та пур регионта та ку программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлемест-мӗн, чылай ҫӗрте укҫа ҫитменни ӗҫе чарса тӑрать. Нухрат перекетлес тӗллевпе йӳнӗрех видеосӑнав хатӗрсем туянаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх хула программӑна 2020-мӗш ҫулччен вӗҫлемелле. Ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнчен те тивӗҫлӗ шайра ӗҫлемелле ун. Пирӗн республикӑра ку программа темиҫе ҫул ӗҫлет. Паянхи кун тӗлне Шупашкарта 2000 ытла видеосӑнав камери. Ҫитес вӑхӑтра халӑх нумай пухӑннӑ вырӑнсенче картишсемпе ҫулсем ҫинче хушма видеосӑнав камерисем вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. 55 ҫул ҫума-ҫумӑн. Шупашкарта пурӑнакан Гинзбургсен паян изумруд туй. 55 ҫул каялла Шупашкар паллаштарнӑ вӗсене. Ун чухне ҫамрӑк специалистсене Чапаев ячӗллӗ завода ӗҫлеме янӑ. Лев Давидович Беларуҫран, Клавдия Константиновна Мускав ҫывӑхӗнчен килнӗ. Малтанласа кашниех тӑван тӑрӑхне кайма палӑртнӑ. Анчах хӑйсен телейне шӑпах кунта тупнӑ. Кашни аса илӳ паян ҫемье альбомӗнче упранать. Ачисем, тӑванӗсем, кӳрши-арши. Мӑшӑр ӗмӗр тӑрӑшшӗпех Чапаев заводӗнче ӗҫленӗ, предприяти ҫывӑхӗнчи районта пурӑннӑ. Ҫавӑнпа кунта та паллакансемпе туссем чылай. Паян вӗсенчен чылайӑшӗ Гинзбургсен хваттерне ҫитсе саламлама васкать. Хула ЗАГСӗн ятарлӑ альбомӗнче 55 ҫулхи ҫемье юбилейӗ пирки асӑнмалӑх ҫырса хӑварчӗҫ. Ялан янра чӑваш сӑмахӗ юрӑсенче те сӑвӑра. Ҫак сӑвӑн сӑмахӗсен авторне пӗтӗм тӗнчипе пӗлеҫҫӗ. Аслисемпе ачасем юратнӑ чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши 80 ҫул тултарчӗ. Этем яланах хӑйӗн йӑх-несӗлне хисеплемелле тата ун патне таврӑнмалла. Иртни пуласлӑха палӑртать. Юхма Мишши хӑй каланӑ шухӑша паян та тӗпе хурса пурӑнать. Иккӗмӗш класрах сӑвӑсем шӑрҫалама пуҫланӑскер ытларах тӑван халӑх кун-ҫулӗпе йӑли-йӗрки ҫинчен ҫырма тӑрӑшнӑ. Паянхи кунччен 200 ытла кӗнеке кӑларнӑ вӑл. Унӑн сӑввисемпе юррисене, калавӗсемпе романӗсене ҫӗре яхӑн чӗлхепе Европӑри, Азири, Африкӑри чылай ҫӗршывра пичетленӗ, театрӗсенче вӑтӑра яхӑн пьесине лартнӑ. Эп ҫуралсан атте-анне ятне пӗлнӗ, кайран Юхма Мишшине. Вот. Мӗн пӗчӗкрен кӗнекене чӑваш букварьне уҫса вулама тытӑнсан Юхма Мишши ҫинчен вулама вӗреннӗ. Мӗн ӗмӗрӗпе эсӗр ҫак чӑваш халӑхне ҫӳре шая ҫӗклес тесе тӑрӑшнӑ. Паллӑ тӗпчевҫӗ академик, ҫутӗҫ ӗҫченӗ, тӑлмач, культура деятелӗ пултарулӑх анинче пысӑк тӳпе хывнӑ. Паян та Юхма Мишши республикӑри чӑваш ҫыравҫисен пӗрлешӗвне ертсе пырать, хаҫат-журналсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Унсӑр пуҫне историллӗ романсен ярӑмне вӗҫлет. 12 кӗнекерен вуннӑшне пичетлесе кӑларнӑ. Халӗ Хусан ханлӑхӗ вӑхӑтӗнчи тапхӑра сӑнлакан черетлӗ кӗнекепе ӗҫлет. 12-мӗш романра эпӗ Пайтул Искеев ҫинчен ҫырса кӑтартатӑп. Степан Разин вӑхӑтӗнче вӑл чӑваш ҫарӗ туса ҫав ҫарпа тӑван халӑх ирӗклӗшӗн кӗрешнӗ паттӑртан та паттӑр ҫарпуҫӗ тата поэт. Ун хыҫҫӑн вара тата тепӗр роман ҫырасшӑн. Пачах урӑх жанрпа вӑл фантазиллӗ роман пулать. Ҫӗрпе тӳпе чуптунӑ каҫ ятлӑ. Ҫав каҫхине ҫӗр ҫинче пурнӑҫ пуҫланса кайнӑ. Унта космонавтсем те пулаҫҫӗ, ытти планетӑсем ҫинчен килнӗ ҫынсем пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Паян пирӗн ятарлӑ рубрика геройӗсем Шупашкар районӗнчи Григорьевсем. Ҫак ҫемьере пурте тенӗ пекех хӑйсен пурнӑҫне чи сӑваплӑ профессипе, ҫынна сиплессипе ҫыхӑнтарнӑ. Григорьевсен пӗрлехи ӗҫ стажӗ 300 ҫула яхӑн пухӑнать. Династие Геннадий Иванович Григорьев пуҫарса янӑ. Унччен вӗсен ӑратнинче шурӑ халат тӑхӑннисем пулман. Ман анне питӗ чирлӗ пулса ҫак икпӗш кӑкӗ чирлӗччӗ. Хальхи чирпе унӑн чухне коксартроз теҫҫӗ. Вот. Икӗ патакпа ҫавӑн пек ҫӳретчӗ. А ун чухне колхозра инвалидность таврашсем пулман. Вара йӑмӑкпала иккӗн иксӗмӗр виҫ метрлӗ каялла выраттӑмӑрччӗ аннешӗн. Выраттӑмӑрччӗ, ӗҫконне аннеҫе ҫыртараттӑмӑрччӗ. Вот вара ҫавӑн чухне, значит, иксӗмӗр те йӑмӑкпа иккӗн те решили Канаша вӗренме кайма. Эп Канашский фельдшерская школӑна карӑм, тепӗртак пурӑнсассӑн вӑл вӗренме карӗ. Тоже ҫанта фельдшерско-акушерский школӑнах пӗтерчӗ. Унтан Геннадий Хусанти медицина институтӗнче вӗреннӗ. Ҫамрӑк специалиста республикӑн тӗрлӗ районне ӗҫлеме янӑ. Мӑшӑрӗпе Евдокия Ивановнӑпа та больницӑрах паллашнӑ вӗсем. Тӑвай район больницине Шупашкарти медучилищӗран ҫамрӑксене практикӑна янӑ. Геннадий Иванович вара кунта тӗп тухтӑр пулнӑ. Вӑр-вар Евдокийӑна тӳрех асӑрханӑ вӑл. Ҫамрӑк мӑшӑр кун хыҫҫӑн тӗрлӗ района тӗрлӗ сиплев учрежденине ҫитнӗ, анчах яланах пӗрле. Кайран 7 ҫул акушер-гинекологом ӗҫленӗ, кайран скорый помощӗнче ӗҫленӗ. Эп ҫавӑн пек ӗҫ юратап, подвижный ӗҫ. Ҫавӑн пек професси ҫавӑнпа выбирать тунӑ хам валли. Паян Григорьевсен ӗҫне вӗсен хӗрӗ Ирина тӑсать. 25 ҫул больницӑра вӑл. Ман специальность анестезиолог-реаниматолог. Ҫак специальность мана ҫынсене ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Иринӑшӑн паян та ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗ куҫ умӗнче. Чирлӗ ҫынсемпе мӗнле хутшӑнмаллине, тухтӑрӑн эмелпе ҫеҫ мар, сӑмахпа та сиплемеллине ашшӗпе амӑшӗнчен ачаранах ӑша хывнӑ вӑл. Ирина Ярановӑшӑн та Геннадийпе Евдокия Григорьевсем ашшӗ-амӑш пекех ҫывӑх. Ача чухне час-часах тӑванӗсем патне хӑнана килнӗ вӑл. Вӗренме кӗрсен вара вӗсем патӗнче пурӑннӑ. Эпир пӗр-пӗринчен пулӑшу ыйтатпӑр, яланах пӗр-пӗрне пулӑшаҫ. Мана эп ҫамрӑкрах та мана пулӑшаҫ. Пӗлменнине ыйтап. Григорьевсен медицина династийӗ нумай туратлӑ. Ку енӗпе тӑхӑр ҫын вӑй хурать. Пурте тӗрлӗ ҫӗрте тӗпленнӗ. Мускавра, Ярославльте, Канадӑра. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.